Kopi tong ne kechokche do ne. Kopi abaha nangketanglo ne. Ning le hangdun ta ne, longdunde ne kopai kave. Do tahai lo bon kechokche ason. Non ke ne kaike panghunlo asonsi chechardunde ning karong ave. Kesomdun anta ne kaike kangting abin pu. Athe dover lang ko ne nangphan. Nonpu arni bahasi ne tangtedetlo la ne kai aphan. Chehelo ving nang masar kesomdam. Non ke nang pen ne chejor kengkam cheprek jam. Matha sung-elo, birti un-elo, ne ning arlo angton alam. Chekhangji ta un-edetlo, ne ning arlo kesung amek kedo alam. Matha thepin un-e, mantu ne ke ne ta chetong pen chetangji pu ne nangphan kabor-idam. Bonta non ke ne nangphan ne lamthe si nangpabarji aphan muve. Jokje, kaike kedam mumang chitibin ponnang. Rupha chepalam supre, la itum alam do-an ta ne arju ponpe, la nangphan lok kemang. Bonta nang non ke ne chobai tekangdetlo la ne ning aphan. Chemathathe ma nangphi nangphrang alam, ko-anlo ne nang pen kedo kedam rap alam. Suran e-om kechoji aphan anta ne mekri si kecheven nang. Nang jinso si ma nephan lapu ani duk nangpi tekang. Chematha damtha la ne hijil so kehir alam. Dolang bo, nang ne runghoi alongle nang kevang.